Zaj dab neeg no mas muaj lub npe hais tias ib tug kom poj ntxoog los ua viv vias. Thaum ub muaj ib lub zos nyob rau pem roob, ces lub zos ntawd ces nyob rau ntawm ib lub ntam zag roob ces lawv pheej ua teb xum ntau tiag mas lawv ua tuaj rau ces nram qab tsib taug nram qab zog ntawd nrad xwb. Ces rau sab tid ces nws muaj rau phab tsua thaiv lawm, ces ho rau pem lawv hauv zos pem ces yeej ua kiag sawv kiag lub roob ntxeev kiag rau saum ces yeej pob tsua li pob tsua xwb. Ces nyob nyob rau lub zos ntawd ces Hmoob txawm tsiv ob peb yig los nrog lawv nyob thiab. Ces lub zos ntawd muaj txog 18 ntawd. Ces tseem muaj ib tug tub hluas nws lub npe hu Pheej no, ces nyob rau lub zos ntawd thiab. Ces lawv pheej tuaj ua teb rau nram qab zog nrad mas nyob rau lawv txoj kev uas ntawd lawv tuaj txog nram qab zog ces lawv txawm tav ntawd rau sab hla lub kwj ha ntawd sab tid. Mas sab tid mas txawm tu kiag tsag ntawd hauv mas o lub pob tsuas tob kawg nkaus rau hauv. Ces mus ntawd rau sab nraud ces thiaj muaj lub tiaj zoo ua teb nplej ua teb mov noj sab nraud. Ces lub zos ntawd ces lawv yeej tuaj ua teb nyob rau ntawd xwb. Ces lawv nej twg los yeej tuaj ua teb mov noj rau ntawd, ua teb pob kws ces lawv ua rau phab ntawm zos sab tid. Ces ho ntxeev ntawm roob sab nraud mas muaj teb yeeb, lawv ua teb yeeb ces nyob rau lub roob ntawm lawv qaum zos ntawd nyob rau sab nraud, lub pob tsuas sab nraud ub. Ces nws tub hluas uas Pheej ntawd lawv txawm los nyob rau lub zos ntawd, lawv niaj hnub tuaj mus teb. Mas qhov tias txoj viav vias ntawd mas lawv txawm ua tau ib txoj viav vias nyob rau ntawm hauv ntawm lub qab qaum tsua uas ntawd lawv txoj kev, ces leej twg tuaj ces leej twg pheej ua ib viag ntawd rau puag nrad, ces mam los so ces ib pliag ntsis mam mus teb lawm. Ces lawv niaj hnub ua viav vias ntawd mas rau qhov tias lawv leej twg tuaj los yeej ua viav vias kam kam thaj chaw ntawd du tas. Hluas nkauj hluas nraug mas tuaj txog ntawd mas ua viav vias mas xwm tham luag ntsuag tib qees ho, pas xwm lub suab luag mas pas xwm luag yeem hav tib lug xwb. Ces hauv ces txawm tu kiag ua qab tsag ntawd hauv lawm, hauv mas tob li tob pob hauv kwj ha li. Ces lawv niaj hnub tuaj mus teb ces nyob nyob muaj ib xyoos niag, ces tus tub hluas lub npe hu Pheej no nws txawm mus yuav tau ib tug poj niam los. Ces lawv niaj hnub tuaj ua teb ntawd. Ces nyob nyob ces muaj ib hnub niag ces niag uas tub hluas Pheej ntawd txawm tuaj mus teb. Ua cas nws tuaj txog nram kwj ha no xwb nws hnov lub suab pas xwm luag yeem hav tib lug nyob rau pem uas txoj viav vias tuaj ntag. Ces nws txawm xav tias, Ab, ua cas leej twg tseem siv tuaj mus ua viav vias pem ua ntej lawm ni? Ces nws txawm mam mam tuaj, tuaj xauj ua cas tsis pom dab tsi li, tsuas pom txoj viav vias nws co co no xwb, zoo tib neeg ua viav vias tag nrho lawv nqes kiag mus lawm. Ces nws txawm caum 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 npaum cas yeej caum tsis tau li. Ces tsis muaj ib tug hneev taw yuav tuaj mus tom teb li. Tab sis lub sij hawm ntawd mas yog lub sij hawm uas yuav luag txog 30 ntawd ntag, cov neeg tab tom muab nplej zom zaws ntawd mas ntuj qhua ua kev mas pas xwm ua neeg mus mus mas ua plaub tshauv tib daws xwb. Mas hneev taw mus ua ntej lawv yeej paub, tus hneev taw los lawv yeej paub. Tab sis nws caum tsis tau ob tug uas ua vias pem li, xyov yog neeg los yog dab nws tsis paub hlo li. Ces nws cia mus txog tom teb, yeej tsis muaj ib tug neeg tuaj li, thaum nws tuaj ntxov kawg nkaus li. Ces nws rov qab los tsev ces tau hnub tom qab, ces nws poj niam thiab nws thiaj rov qab tuaj mus teb. Tuaj txog nram kwj ha no ua cas kuj hnov lub suab luag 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 rau pem txoj viav vias tuaj thiab. Ua xwm tham luag tham luag cuag lam muaj ib co neeg uas tab tom ua viav vias pem ntag. Ces niag poj niam txawm hais rau niag txiv tias, Koj txiv, es tsam no leej twg tuaj ua viav vias pem na? Niag txiv thiaj hais rau niag poj niam tias, Koj niam, tej zaum ntshe cov hluas nkauj uas lawv tuaj ntxov ntxov, lawv tuaj teb ntshe lawv tuaj txog ntawd ntshe lawv ua viav vias es lawv mus teb xwb. Txoj viav vias no mas thaum koj tsis tau nrog peb nyob mas, thaum peb hluas thiab, cov hluas nkauj, cov tub ntxhais hluas mas nyiam ua txoj viav vias ntawd kawg nkaus li. Tuaj mus teb mas lawv tuaj ua ib lwm viav vias ntawd tas mas lawv mam tuaj mus teb. Mas txoj viav vias no mas neeg ua viav vias kawg nkaus li hos. Ces ob tug txawm tuaj mus teb lawm ces rau qhov tias txoj viav vias ntawd mas thaum ntej ces neeg ua xwb, ua ua viav vias ces lawv ua viav vias lom zem dhau lawm. Ces tom qab no ces poj ntxoog thiaj los nrog lawv ua viav vias no na. Ces ob tug txawm tuaj mus teb lawm tsis pom neeg li thiab, tsuas hnov tham tham lus xwb. Ces nyob nyob muaj ib xyoos niag no 30 tas, Ces txawm tsiv ib co Hmoob rov qab los nrog lawv nyob lub zos ntawd thiab coob zog tuaj. Ces lub zos ntawd ces ua liaj ua teb lom zem kawg nkaus li. Tub ntxhais hluas mas sib tw ua noj ua haus xwb. Ces nyob nyob muaj ib xyoos niag ces niag tub hluas nws hu Pheej ntawd thiaj li rov qab tuaj teb. Lub sij hawm ntawd mas yog lub sij hawm uas ntuj nag lawm. Ua cas yog tuaj mus teb ua cas tuaj tuaj txog ntawm txoj viav vias, yog ntsia pem nyob nram kwj ha no ntsia, o, ua cas muaj ob tug me nyuam ntxhais ua viav vias tsis so pem ntag. Xav ib lub tsho dub ho tes tsho xiav plaub ntev li, ua viav vias tham ntsuag tib qeeg pem. Ces yog tuaj nram no tuaj ces yog tseem hnoos hnoos nram no tuaj, ces yog tuaj txog ces tsis pom ob tug me nyuam ntxhais ntawd lawm. Ces yog tseem xav tias, ab, ob tug me nyuam ntxhais no puas tau ua viav vias qhov no tiag tiag ntag na, nws mus qhov twg ne, nws khiav tsis nraim lawm kaj. Ces nws txawm hais rau ob me nyuam ntxhais ntawd tias, ob me nyuam ntxhais, neb nyob qhov twg na? Neb khiav tsis nraim kuv qhov twg, neb tsis ntshai ib yam poj ntxoog muab neb hem os. Ces hem ntawd seb nws puas ntshai nws puas yuav tawm los seb yog leej twg ntawd. Ces yog thiaj li mus teb lawm. Lub sij hawm ntawd mas yog lub sij hawm uas luaj nroj pob kws. Ces yog thiaj li tuaj mus teb lawm ces nyob ib tsam rov qab los. Ces nyob nyob txog lub sij hawm uas rov qab yuav txog 30 ntawd ntag, es cov tub ntxhais hluas lawv tuaj ua teb lawv pheej tuaj ua viav vias ntawd thiab. Ces yog thiaj li ib tag kis niag ces yog txawm hais rau poj niam hais tias, koj niam, koj nyob ua tshais tso es kuv yuav sawv ntxov mus ev ib tsam nplej los tso, kuv los koj ua tshais noj tas wb mam rov qab mus teb. Rau qhov tias lawv cov nplej ces cov uas lawv muab ntaus rau hauv lub tsev lawm, lawv muab thaiv ntaus rau lub tsev lawm, ho cov nruam tsis tau tas los tseem tsis tau tas, ces lawv ke nruam ke ntaus thiab ke ev li ntawd, txog txij nruam tas thiab ntaus tas ces twb ev yus luag tas. Ces niag uas txiv neej ua Pheej ntawd txawm tuaj ces tuaj txog sawv ntxov tsees, tuaj txog rau pem uas yuav luag txog pem txoj viav vias. Ces nyob nram kwj ha no mloog ua cas ob lub suab ntawd pheej tham luag ntxhi rau pem tsob ntoo uas lawv txiav txoj hmab ua viav vias pem tuaj. Ces yog thiaj li xav tias zaum no kuv sim mus saib saib yog leej twg os, ua cas ua viav vias ntxov ua luaj li, yog neeg los yog dab ne. Ces yog thiaj li mam mam nyas tuaj mus. Ces muaj ib tug yog nyob kiag pem uas tsob ntoo loj loj nyob ntawm tsob viav vias sab pem, rau qhov tias yog lug taug kwj ha ntawm pem ces mam tuaj pem tuaj saib seb yog neeg yog dab no. Ces yog tuaj txog ntawd ces yog ntsia ua cas muaj ob tug me nyuam ntxhais ua ua viav vias, ib tug ua tas ib tug nqes, ib tug ua ib tug thawb, mas ua viav vias ua xwm tham luag tham luag li ntag ko. Ces nyob nyob ib pliag ntshis zoj pom kev tseeb tseeb lawm ntag las, yeej pom kev hnub yuav luag tawm ntawd kab noog yeej mus ua nrhiav noj nrhiav txiv noj ya mus ua si tas. Ces hnub yuav luag tawm ntawd, ua cas yog ntsia, ua cas tus fiav fiav nws, es tus zaum saum txoj viav vias tseem tig no tuaj hais lus rau niag tom qab, ua cas yog ntsia cas tsis yog me nyuam tib neeg lawm ko, cas yog ob tug lawv kav poj ntxoog xwb, ua viav vias mas niam luag hwv him nrad tuaj. Ces fiav niag kav poj ntxoog mus deb deb ces kav poj ntxoog xwm qw ib zaj zag. Ces niag txiv neej ua Pheej ntawd txawm ya ntxiag mus txog ntua, ces niag kav poj ntxoog uas nyob hauv av nws pom niag txiv neej Pheej ntawd tuaj ces nws ntshai ces nws khiav rau tom hav fab lawm. Ces tshuav niag saum viav vias ces nws cav niam ib ua viav vias. Ces niag txiv neej ntawd puas xwm muab nws fiav mas o, deb kawg nkaus li ko lauj. Tib viag rau puas xwm pab nram qab tsua lawm, cav ntshe poob nram qab tsua rov qab viag nrad los thiab, yog teb thawb nrab qaum ntxiv, o, poob nram ub, yog xav ntshe zaum no mas koj mas tuag xwb lauj. Rov qab viag los tuaj thiab, yog puas xwm fiav fiav mas kav poj ntxoog pam hais rau tus fiav tias txhob fiav siv zog, kuv ntshai dhau, rhiab dhau, ntshai kuv poob qab tsua, txhob siv zog fiav. Tab sis kav poj ntxoog twb tsis paub tias yog tus txiv neej ntawd fiav na, es tus niag kav poj ntxoog ib ces twb khiav lawm no. Ces nws tsis paub ces yog fiav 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 yog tsis mus ev nplej li. Ces niag poj niam yeej xav tias, ab, ua cas tsam no nws tus txiv twb mus ev nplej ntev tas npaum no ua cas tsis pom los li, es mus dab tsi lawm. Ces niag poj niam thiaj li ntim mov noj mov tas ces poj niam thiaj hais lawv ob peb tus hauv zos hauv thiab lawv thiaj tuaj mus teb, sib yaum tuaj mus teb. Ces yawg Fiav mas Kaus Poj Ntxoog puav xwm ib hua pab lawv rau puag nram qab tsua lawm. Ces Kaus Poj Ntxoog mas tig ntsia zoj, o, ua cas sab tes loj loj thawb yawg niag Kaus Poj Ntxoog xwb. Ces Kaus Poj Ntxoog mas tig ntsia no, o, ua cas tsis yog niag Kaus Poj Ntxoog ib los koj, ua cas yog teb tus tib neeg thawb xwb. Ces niag tub hluas ntawd mas niag txiv neej mas xwm thawb luag thawb luag, Kaus Poj Ntxoog xav tso cev, ntshe ib poob taub hau tawg thiab. Kaus Poj Ntxoog mas xwm ib quaj ib zaj quaj ib zaj ib zaj ces ua cas, o, ib pliag ntshis xwb niag poj niam thiab lawv tuaj txog nram kwj ha tham lus npawv npoog txog nram kwj ha ntag ko. Ces lawv nyob nram ntsia ua cas, o, ua cas niag txiv nyob pem no fiav ib tug me nyuam ntxhais pem no xwb ua cas sib zog fiav luaj. Ces niag poj niam thiaj hais rau niag nyob nram kwj ha hu rau niag txiv tias, Koj txiv, txhob fiav, niag me nyuam nyob nram koj heev os, ib yam nws poob tuag koj tau thaj tau lav ho, yeej koj tau them nqe taub hau, tsum tsis tim fiav. Los niag txiv neej tso zog fiav ces Kaus Poj Ntxoog tsis zoo ua cas li koj lauj. Thaum ntawd ces hnub twb tawm liab tsuas ces neeg twb tuaj mus teb lawm ces ua cas yawg tsis fas lawv li, yawg tso zog fiav xwb mas tas mas fiav mas puav xwm Kaus Poj Ntxoog mas puav xwm ya pab nram tej ntsis ntoo daj, rov qab viaj puag nrad los rov qab sib zog pab nram ntsis ntoo daj mas ntsia ntawm hauv mas tob li tob pab hauv kwj ha los koj lauj. Ces Kaus Poj Ntxoog tsis zoo nqes li koj. Ces poj niam tuaj txog ces poj niam thiaj muab cem tias, Cas koj tsis tsum es cas koj fiav niag me nyuam koj heev luaj na? Ces yawg thiaj hais tias, Yog me me nyuam, niag nkhaus taw xwb os, koj sim saib saib mas. Mas lawv tuaj sib coob mas lawv saib mas o, niag thaub ntawd muab Kaus Poj Ntxoog fiav mas puav xwm mus deb deb, Kaus Poj Ntxoog ntshai kawg nkaus hlo li. Ces niag Kaus Poj Ntxoog uas nws khiav nyob sab tod koog hav zoov ntsia mas Kaus Poj Ntxoog tias, Yog ua li cas koj thiaj yuav dim os yog? Koj ua cas koj thiaj yuav dim os yog? No tod tuaj xwb koj tsis paub. Rau qhov tias ob niam txiv poj ntxoog ces tus txiv mus ua viav vias lawm, tshuav tus niam xwb ces niag niam khiav lawm. Ces niag txiv neej ntawd muab fiav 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 Kaus Poj Ntxoog qhov muag daj thiab nws ntshai thiab nws txaj muag dhau cov tib neeg ces fiav txog ntua nram hav xwb ces Kaus Poj Ntxoog tso plhuav tes ces dub lug rau qab tsuas lawm koj lauj. Tso plhuav tes ces poob nrov kuag rau qab tsuas ces o, nram hoob twm tej puav txwm ntshe ntsuag qees puag nram uas kwj ha tuaj. Txog ces, tuaj txog ces lawv ob tug thiaj mus teb. Lawv thiaj mus teb tas lawm ces lawv thiaj tham tias, O, cas Kaus Poj Ntxoog cas los ua viav vias thiab. Mas tus txiv neej ntawd thiaj tham rau lawv tias, Kuv tuaj tsawg zaus mas yeej ntsib Kaus Poj Ntxoog ua viav vias, tab sis kuv tsis pom xwb, kuv ntshai tib neeg xwb. Ua cas zoo kuv tuaj cas Kaus Poj Ntxoog ua viav vias tiag. Ces nyob tom qab tsis ntev xwb ces tau ib xyoos, ces lub sij hawm uas luaj nroj teb yeeb ntag. Ces yawg tseem mus luaj nroj teb yeeb nyob rau pem qab tsuas ces, o, niag poj ntxoog ntawd, niag thoob ntawd muab niag txiv fiav ua poob qab tsuas tuag lawm koj lauj. Ces niag niam mus ib leeg xwb tsis pom qab mus tsis pom qab nyob ces nws chim dhau ces rov qab los hem, rov qab los ua dab hem uas niag txiv neej hu pheej ntawd, thiab nws yuav los ua nrog niag txiv neej hu pheej ntawd sib ntsuas zog hais no na. Ces nws mus ua teb yeeb, nws luaj luaj nroj teb yeeb ces niag poj niam tsis tuaj ces nws ib leeg ua xwb. Ces cov ua thiab cov nyob tom qab tas lawm ces muaj ib hnub uas lub sij hawm noj tshais tag nrho ntawd, ua cas yawg luaj luaj nroj teb yeeb, ua cas tseem los ib tug me nyuam ntxhais los tom ntug teb los, yawg kuj tsis ntsia li thiab. Ua cas yawg luaj luaj nroj cia los sawv kiag rau ntawm yawg ib sab, ces cia tuav kiag lub npe tias, Pheej, koj heev diam koj muab kuv tus txiv tua tuag lawm, zaum no kuv yuav nrog koj sib ntsuas zog sob. Hais li ntawd rau tus txiv neej ntag. Ces yawg mam tig dua ntsia, ntuj, teb tus Kaus Poj Ntxoog ntsej muag dam peb nyuag nti, ho lub qhov muag ntsuj ntsuj lug xwb, plaub hau ntev tsis ntev. Ces niag txiv neej Pheej ntawd thiaj tias, Au, me nyuam ntxhais lauj, kuv tsis tau tua koj tus txiv qhov twg li, kuv tuaj luaj kuv teb no kuv twb tsis tau tua leej twg li na, es cas koj los hais li koj rau kuv? Ces niag Kaus Poj Ntxoog thiaj, Koj tsis nco los koj muab kuv tus txiv fiav ua, ua ua vias vias koj tuaj muab kuv tus txiv fiav, kuv tus txiv poob qab tsuas tuag li, es koj tseem tsis nco qab thiab? Ces Pheej ntawd mas nco txog ces, Au, niag ntawd yog koj tus txiv los? Es yog ntawd koj los es koj yuav kom wb ua li cas no? Kuv los txog koj heev dhau lawm, koj muab kuv tus txiv tua tuag lawm, kuv tsis pom qab mus qhov twg li. Ces wb sib ntsuas zog seb ntwg yeej xwb as. sib ntaus li sib ntaus xwb tiag. Ces niag Pheej ntawd thiaj li txawm tom kav poj ntxoog ntawd los tsuas cav tias poj ntxoog muaj zog no xwb. Niam yuav ua cas? Yawg thiaj tias hais kom poj ntxoog tias, Au, me nyuam ntxhais lauj, kuv tsis tau nqa zog tuaj thiab kuv tsis paub nrog koj sib ntsuas zog li. Ces niag me nyuam ntxhais ntawd kom poj ntxoog tias, Tsis tau li, koj thiab kuv sib ntsuas zog hnub no xwb, kuv yeej teem los txog hnub no lawm, mas wb sib ntsuas zog hnub no xwb, tsis pub koj mus qhov twg li. Koj yeej kom koj thiaj tau mus, yog koj swb ces koj tuag xwb ntag. Ces yawg Pheej nrog kom poj ntxoog sib cav sib cav, poj ntxoog tsis nyiam nco qab ntsia yawg ces yawg npau taws ces ceev niag teb maum txuas kom poj ntxoog duav yawg ob leeg tus lauj. Ces kom poj ntxoog cia ntog kiag ntawd ib suab ntawd xwb ces teb tus niag qhov muag ple los lub kua muag txia txev ntawd yog ib sab. Ces yawg npau taws kom poj ntxoog tseem tsis tau tuag thiab, nthos nkaus kom poj ntxoog sab ceg ces cab ntawd rau nram tsev no mas nplawg ub nplawg no nplawg ub nplawg no los txog nram tsev pom ob xais ko taw xwb, tsis pom uas lub cev thiab lub taub hau li lawm. Ces yawg mam li rov qab mus saib rau pem uas lub nrab teb ua cas tuag tib tug qhov muag, ob lub niag kua muag txia txev no ob lub qhov muag, ho teb tug niag plaub ntev ntev ho yawg ntshai ces yawg cia li rag los tsev li koj lauj. Tsis luaj nroj teb yeeb li ces yawg rag los tsev. Ces los txog tsev niag poj niam thiaj tias, Koj txiv, ua cas koj los koj tsis luaj nroj teb yeeb los koj twb luaj tas na? Ces txiv tias, Au, koj niam lauj, kuv ntshai dhau hwv lawm, kom poj ntxoog los thab kuv, kuv muab xa los duav tu nrho tuag ob lub qhov muag txia txev pem, ces kuv ntshai dhau kuv khiav los xwb. Ces dag koj tiag ho, coj peb mus saib seb. Los mus saib tuag, tau kom poj ntxoog duav tu ob yam, tuag tib tug niag kua muag txia txev nyob pem lub nrab teb tiag. Ces txij ntua thaum ntawd los ces kom poj ntxoog tsis kav los thab yawg li lawm, tuag tuag ob tug ntawd tas xwb ces txoj viav vias los tsis muaj neeg los ua li lawm ho yawg mus tom tej los tsis muaj poj ntxoog los thab yawg li lawm ces zaj dab neeg ces cia los xaus li no xwb. Kuv tsuas muab piav me ntsis luv luv ua dab neeg rau peb mloog ua ke ua kev lom zem xwb. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.